«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Грязь. Бысраҡ. Поливать грязью. Бысраҡ менән ҡойоу. Поливать грязью. Бысраҡ менән ҡойоу. Депутат Иван Сухарев призвал не снимать в фильмах актеров, которые поливают грязью Россию. Депутат Иван Сухарев Рәсәйҙе бысраҡ менән ҡойған актерҙарҙы фильмдарҙа төшөрмәҫкә өндәне. Депутат Иван Сухарев призвал не снимать в фильмах актеров, которые поливают грязью Россию. Депутат Иван Сухарев Рәсәйҙе бысраҡ менән ҡойған актерҙарҙы фильмдарҙа төшөрмәҫкә өндәне. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».